WA, jeuet neukirém foto, dan neukirém bak ureuëng-ureuëng nyang teudekat ureuëng droeneuh. Seumoga geutanyoe nyoe beumeutamah ramé anggota teutap di lam rumoh bansa Aceh. Nyoe nyang peureulée lôn peugah uroe nyoe khusos untuk meupeugöt kartu DCSA. Nah, nyoe lagée nyoe beuntuk jih. Jadi, soe-soe nyang miliki kartu nyoe, berarti ka geudong di garis depan untuk menggerakkan Duta Seta Revolusi Rakyat. Geutanyoe akan takampanye tinggalkan partai-partai politik. Akan takampanye bahwa MoU Helsinki nyan menyerah. Bék lé meupreh-preh MoU Helsinki ata hana. Nyan ata maén-maén. Nyan ata untuk dimita jabatan oleh ureuëng-ureuëng nyang menyerah lam MoU Helsinki. Nyoe nyang peureulée neupaham lé ureuëng droeneuh, maka ureuëng droeneuh peugöt jinoe segera kartu DCSA sebagai simbol bansa Aceh meumandum di garis depan. Hana nyang meurasa dilikot, mandum dikeue, hana nyang meurasa leubeh manyang, setara deuh, hana nyang meurasa leubeh rayeuk, setara deuh. Nyoe kheueh uroe nyoe lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh, nyoe kartu nyoe jeuet dimiliki oleh ureuëng luwa nanggroe cit. Ureuëng dalam nanggroe, ureuëng Jakarta, ureuëng rantô, ureuëng Malaysia jeuet miliki nyoe. Tinggai neukirém foto, teuseurah ureuëng droe. Asai nyoe hana lakée KTP, kirém foto ngon nan. Nah, jadi nyang lagée nyan mantong nyang boleh disampaikan. Foto nan wilayah. Hah? Wilayah. Wilayah. Foto nan wilayah. Wilayah, nan wilayah dan teuntée untuk nyoe akan disesuaikan. Jadi nyan kheueh nyang peureulée lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh mandum, nyoe hana meuwayang-wayang, nyoe ka biet-biet bahwa geutanyoe takampanye bék na lé jak piléh-piléh partai oleh rakyat. Nyan kana kon, ata kon, ata ladang jak mita jabatan, ladang jak mita raseuki inan, ladang jak mita keureuja inan. Jadi hana urusan, hana hubungan ngon peujuangan Aceh Merdeka, nyan hana. Jadi nyang na hubungan peujuangan Aceh Merdeka na kheueh keukuatan rakyat lewat DCSA. Jadi ketika rakyat ka menyatakan droe sebagai bansa nyang meudelat, bansa nyang han geutem keu bansa lamiet, beugabonglah lam DCSA atau GAM Independen. GAM nyang dong timang bak garis peujuangan. Jadi dong teuglong lagée teupula. Kreueh mumat teuglong lagée teupula. Jadi hana goyang, kreueh nyan hana goyang, beurani menegakkan kebenaran, melawan setiap kemungkaran. Nyoe kheueh uroe nyoe DCSA. Jadi keukuatan rakyat nyoe meuseuluruh donya pakai DCSA. Jadi ureuëng-ureuëng baik di Denmark, Sweden, Eropa lah, Uni Eropa, kemudian Australia, Amerika, Asia Tenggara, Malaysia, nyoe jeuet neumiliki nyoe sebagai geutanyoe tameusaboh dilée dalam keukuatan rakyat. Jadi bék ragu-ragu, dari luwa pun jeuet takirém keu geutanyoe. Jeuet takirém. Jadi lôn pike lagée nyan mantong nyang lôn peureulée sampaikan, segera nyang berminat untuk dong di garis depan, nyang pasang badan saban-saban, harus memiliki KTA. Nyang hana memiliki KTA berarti jeuet gabong cit dalam DCSA, tapi nyan ureuëng nyang barisan keudua, barisan keulhée, barisan keupeuet. Tapi nyang ka memiliki kartu, nyan berarti ka siap jihad dan syahid ka siap dalam menjadi tentera-tentera fisabilillah. Ha, jadi nyan harôh neupaham ureuëng droeneuh, bék enteuk neupeugah siap-siap tapi hana tem. Ha, jadi uroe nyoe, nyoe mandum ureuëng takumpôi 4 juta beuna anggota di CRA. Jadi ketika ka na anggota di CRA meujuta, berarti Aceh ka merdeka. Ha, jadi meunyoe hana tatem nyan, berarti hana. Berarti bék peugah merdeka-merdeka tadi hana. Karena uroe nyoe nyang na ruweueng cok merdeka lewat keukuatan rakyat. Laén hana cara. Hanjeuet meu'en kekerasan. Ha, pertahanan droe jeuet. Tapi lewat persenjataan, lewat perang nyang bersenjata nyan ka hana lé jameun. Jameun jinoe diplomatik non-violent, tanpa kekerasan. Jadi nyang keu lagée nyan, syedara-syedara lôn, sumbangan keu droeneuh, bansigom donya, saleuem peumulia lôn keu droeneuh sabe-sabe. Apabila droe meurasa bansa Aceh nyang berketurunan indatu nyoe meusaboh dalam GAM independen dan di CRRA. Jadi bék ragu-ragu, cok lumbôi telepon lôn, 0812 20 55 4377. Dan neucok lumbôi-lumbôi anggota-anggota di CRA nyang laén. Karena syarat untuk peugöt kartu di CRA nyoe, neujok lumbôi telepon nyang aktif. Karena nanti akan dihubungi ureuëng droeneuh ilée baru jeuet peugöt kartu di CRA nyoe. Beumupat ureuëng droe. Nyang penting beuna sumpah setia terhadap gerakan revolusi rakyat nyoe. Jadi, nanti akan tabaiat ureuëng-ureuëng nyang ka na kartu nyoe, tadong barisan tu tabaiat lom. Semoga bansa Aceh nyoe bék lé jeuet keu pengkhianat-keu pengkhianat. Jadi, ketika na nyang meulanggeh dari nyang mat kartu nyoe, nyoe kemudian akan na tindakan. Bék lagée nyang ka dikhianati lam MoU Helsinki, hana peungadilan sapeue-sapeue. Nah, jadi meunyoe nyang mat-mat di CRA nyoe akan tabi peungadilan treuk lewat baiat akan tasampaikan. Lagée nyan mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.